Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sahabat JBiser? Saya Ivalali Khairiyah dari Jember. Nah, di sini saya mau menceritakan sebuah testimoni dari JBT. Nah, kebetulan kemarin putri saya ini, saya dengan putri saya yang bungsu, namanya Qudsiah Hafizah Zahra. Dia udah SD kelas 2, umur 8 tahun. Kemarin sempat mengalami batuk pilek. Nah, kalau orang biasa menyebut itu adalah flu ya. Nah, flu-nya ini sudah tidak ringan lagi, bahkan sampai demam juga. Kemarin sempat sudah mengeluh pusing, dan bapilnya ini, batuk pileknya udah parah banget. Nah, alhamdulillah setelah Joy Fit C itu datang, nah setelah dibuka dari kemasan, dia langsung melihat apa ini, kok beda, kok barang baru gitu. Nah, akhirnya si Qudsiah ini bilang, alhamdulillah Nan, boleh ya tak minum. Jadi dibuka sendiri, langsung diminum. Alhamdulillah dengan minum 1 butir Joy Fit C itu ada perubahan yang dahsyat sekali. Yang awalnya demam, pusing, terus batuk pileknya ini sampai bersuara serak gitu, berat. Nah, alhamdulillah setelah berapa jam setelah minum itu, jam 8 minum, 8, 9, 10, mulai jam 10, jam 11-an batuk pileknya sudah mulai reda. Jadi yang awalnya itu suara ini berat, kalau bahasa Jawanya itu bindeng. Nah, jadi kalau ngomong itu udah nggak keluar suara lagi, serak banget. Terus pileknya itu sudah penuh banget, warnanya juga sudah hijau. Waktu itu saya pun juga sempat mau memberi antibiotik. Alhamdulillah belum sampai saya berikan antibiotik, hanya minum Joy Fit C itu tadi, imun tubuhnya sudah meningkat. Nah, alhamdulillah batuk pileknya reda, dan kemarin sempat hujan-hujanan lagi, teman-teman, tanpa saya tahu. Setelah pulang dari JOP JOP Jember kemarin, saudara-saudaranya bilang itu habis hujan-hujanan. Nah, tapi alhamdulillah saya yakin ada Joy Fit C dan Joy Propolis tadi malam saya minum kan, gak jadi sakit lagi, padahal belum selesai sakitnya. Alhamdulillah sembuh banget. Batuk pileknya sudah reda, sudah hilang sih, kemarin sempat hilang karena kena hujan kemarin, muncul lagi batuk pileknya, tapi alhamdulillah bisa langsung teratasi tanpa saya berikan obat antibiotik. Joy Fit C memang paten, teman-teman. Untuk daya tahan tubuh itu cepat meningkat, karena saya pun sendiri kemarin juga sempat drop juga sebelum acara JOP. Dan alhamdulillah setelah saya minum Joy Fit C itu alhamdulillah kok langsung ada rasa keluar keringat gitu loh, Jadi seperti imun itu memang terasa banget, kok segeran ya badanku. Nah, jadi benar-benar aman, dan saya minumnya itu memang sebelum sarapan. Kemarin tuh sempat sebelum sarapan saya minum Joy Fit C, alhamdulillah aman di lambung, nggak apa-apa, nggak ada rasa perih, terus enak di badan, dan badan langsung terasa banget. Nah, seperti itu testimoni yang saya rasakan beserta putri saya. Alhamdulillah produk Joybiz sangat membantu dalam kehidupan keluarga saya. Wasilah dari Allah juga didatangkan produk-produk yang sangat luar biasa dari Joybiz. Terima kasih Bapak Joko Komara, terima kasih atas pemberian produk yang luar biasa ini. Sekian dari saya, semoga Joybiz jaya selalu, salam senang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.